kapado badan nan takuruang dalam karehnyo tampuruang tipih, kapado suaro nan kareh basorak di baliak dindiang indak babateh dalam kapalo, kapado samangaik nan bapaliang dari hakikaik cito-cito nan manggauang dari dalam tanah, mambasuik maejawantah di baliak tungku nan batupang jo tigo batu. Ndak cukuik kato pandia untuak mandeskripsikan kondisi kalian nan dicaliak tapek dari ateh atok nan jaraknyo sajangka dari pusa-pusa. Ndak sapayah malawan diri surang untuak kalian mamanjek mandaki Bukik Ameh, buah dari pikiran datuak-datuak saisuak. Mancaliak jo sabalah mato, urang dinilai baagiah angko. Mandanga sambia mamakiak, talingo pakak gandangnyo cabiak. Maraso jo hati batu, kareh batagak ampati buntu. Ironi verbal mambungkuih DNA suci nan mungkin alah mambusuak. Sarkas mancukam di kelok nan tajam. Caliaklah alang tabang indak bainggo, malayok maayun manjajah langik mangipeh awan. Mahalau kuciang babadan harimau bakuku ameh mancatuih ikan. Konservatif salah katiko badan tapaso malawan arah. Dunia laweh, kawan. Dunia laweh, kawan. Ndak sabateh tapi lauik nan taruih kalian aguangkan. Ndak hanyo satinggi bukik tampek tali pusek kalian dibanamkan. Marantai kaki jo prinsip sakuak, mangabek tangan jo ijuak lapuak. Kalualah, kalualah, pai banalah. Tabanglah, tabang. Lapehkan pambarek pungguang samantaro dulu, kawan. Harimau tu harus jadi rajo di balantaro kalam. Pailah. Pailah dulu, kawan. Den tunggu di garih finish.